Volta, nu ta renova votos di bom dia, né? Pamodi dja nu sa ta manxe i nu kaba di obi atuason di más un artista, Traquinos, i sen más dimora nu ta ben fala un poku ku el pa nu obi modi ki foi se show li na Areia Grandi. Bom dia, Traquinos. Bom dia, bom dia, tudu bom? Sta tudu dretu i ku bo? Trankuilu tanbê. Fala-nu un poku, aliás pa mi i pa pesoas ki ta sta ta sisti-nu através di nos kanal Tiver, modi ki foi bu atuason? E foi un speriensia cool. Areia Grandi, komu senpri, é un palku ki senpri ki N ben es resebe-m kanpion, bzê. E tive kel energia, tive kel feedback di públiku, bzê. Apesar ki tive alguns alguns kuzas ki ka funsiona sima nu tinha dizenhadu, ma kel imprevistus é kuzas ki ta kontise, dja nu sta kustumadu ku el. Yeah. E kel resepson ku públiku foi u ki sta speraba ou nem por isu? E N ta akredita ma sin, pamo mi normalmenti N gosta di di bai pa N faze nha trabadju, bzê. I sen sen kuazi sen spera nada en troka. N ta akredita ma públiku es ta da kel ki es ta resebe, bu ta ntende? Nton, si es da bon feedback é pamodi si kalhar nu konsigi transmiti-s bon enerjia i tantu mi komu nha banda nu konsigi faze-s konekta ku nos, bu ta Ma nu xinti kel kalor, nu xinti kel vibe i kel-la ki é más inportanti. I faladu un poku di modi ki é atua li na li na Areia Grandi, ki konsideradu un di kes maior festival a nível nasional. É sabi mo, é sabi ya, pamodi Santa Cruz público ten un ten un energia diferenti, bu E nha acho terceru bes ki N sta ben li, foi es anu foi segundu bes konsekutivu i sempri ki N ben N ta xinti kel N ta xinti kel kalor, é kuazi ki ki mo ki mi di li, bu Si calhar pa mora la Picos la sina. Deve ser essa perto, né? Yeah. Traquinos, falando agora di shows. Para além di li, bu tene agendas pa próximo show já marcado? Yeah, agenda sa sa tranquilo, graças a Deus. E mais recentemente pa semana N ta sta na Somada num festival di verão ki ta acontece na semana. Depois nu tene mais mais shows também ki pessoas ta ba ta sabe, pessoas ki ta acompanha ta ba ta sabe. Mas nu sta nu sta nu sta cheio até até agosto sta cheio, graças a Deus. Traquinos, un kuriosidadi ki axu ki é di tudu públikus i tudu fãs. Bu stilu muzikal, modi ki bu opta pa un stilu diferenti i ki pratikamenti ta kai na gostu di tudu di tudu públiku, di tudu fã asin ke podemos dizer? E N ka N ka ten un splikason sertu pa N da-u, ma mi N ta atxa ma Me fazi di crescimento di tudu ser humano, bze. Abo como jornalista, si calhar kuzas ki bu ta fazi hoje bu ka ta fazeba alguns anos atrás. Pa bom, bu cresce, bu bu xinti necessidade di fazi kuzas diferenti. E ku mi foi mesmu kuza, bze. E sorti ou benson, si calhar mora pasa fla, é pamodi kel novu stilu ki N kumesa fazi, pesoas ta gosta e pesoas sa ta akolhe, bze. Nton kel é un sinal ma kuza sta fixi, ma nu debe kontinua ta fazi, bze. E é kela. Pode sta vontade ba ta limpa pessoas ba ta conversa. Efeito di bom show, né? E falando di música, modi ki surge kel paixão assim pa música? É un kuza ki N gosta desdi mininu, desdi mininu e mi sempri, sempri N foi, sempri N foi diferenti, sempri N foi temozu, bu sabe. Mas bu atxa música na casa, na família ou nem por Nau, isso? pa más inkrivel ki ta parse nau. Música N atxa-l na na kuzê, na skola, kuzê, na tilivizon, na videoclips, na músicas ki N ba ta obi i N ba ta identifika i N xinti ma é un kuza ki N podia fazeba, kuzê. Ok, tra ki nos nos tempu é porku pouku, infelizmenti nu ka ta pode kontinua. Obrigada pa sta ku nos li na na es entrevista i foi un prazer. Asin foi nos entrevista ku Traquino.